Ата-бабайдар заманынан килгән, игенче хезмәте менән тыгыз бәйле булган халык байрамы ул Һабантуй. Безнең өчен һәр сак көтүп алган сара булды һәм шулай булып каласак та. Ул улыгын да, кечеген дә бөтә район халкын берләштерә. Матурлык, күңелле очрашулар, күтәренке кәеф бүләк итә. Ырдын батырларына рәхмәт хисләре уята. Авыл халкы тырыш, булдыклы безнең якта. Район аграрийлары иртә яздан кояш менән бергә торып, караңгы төнгә тиклем тир түгеп, басу эшләрен тамамлап та куйган. Һәм бына бар галәм байрам сараһына йыелды. Күгәрсендәр генә түгел, хатта күрше районнардан да халык агылды. Көн болытлы булуы ла күңелләрне кырманы. Тирмәләр һәм сауда нүктәләре бер көн алдан куелды. Иртә менән танауды кытыклап, бөтә яланга тәмле еҫтәр таралды. Балаларҙы күңелле уйындар, өлкәндәрҙе аҙыҡ-түлек рәттәре көттө. Һабан туйы, хеҙмәт туйы, бәхет һәм шатлыҡ туйы. Хуш киләһегеҙ ҡунаҡтар, байрам итәйек көн буйы. Матур хеҙмәт байрамына рәхим иттегеҙ ҡунаҡтар. Ҡунаҡтарҙы икмәк, тоҙ, ҡымыҙ, бауырһаҡ һәм сәксәк менән ҡаршы алғандан һуң байрам сараһы сәхнәлә дауам итте. Һабантуйҙы асып, район хакимиәте башлығы Ғайса Янбаев йыйылыусыларҙы Һабан байрамы менән ихлас күңелдән ҡотланы һәм икмәк үҫтергән игенселәребеҙгә намыҫлы, еңел булмаған эштәре, һайлаған һөнәрҙәренә тоғро ҡалыуҙары өсөн рәхмәт белдерҙе. Уважаемые кугарчинцы, благосостояние района в основном зависит от того, как мы сработаем в весенних полевых работах и в уборочной среду, какой урожай получим и как реализуем сельскохозяйственную продукцию. Несмотря на засушливую весну и условия пандемии, наши труженики села выполнили весь плановый объем сельхозработ. Все хозяйства района в установленные агротехнические сроки с высоким качеством провели комплекс весенних полевых работ, заложив надежную основу для урожая текущего года. Бер-бер артлы саҡырылған ҡунаҡтар һүҙ алды, йомғаҡтар яһалды, райондың ҡаҙаныштары билдәләнде. Аграр өлкәлә фиҙаҡәр хеҙмәте өсөн алдынғыларға рәхмәт хаттары, грамоталар, аҡсалата премиялар тапшырылды. С праздником вас, Сабантуй! Очень хороший праздник, с очень хорошими традициями, связан с завершением села. Но в целом это, конечно, праздник, когда мы чествуем тружеников села. И сегодня такой день, и сегодня мы здесь, в Мраково, в Кугарчинском районе, празднуем этот замечательный праздник. Ну и, конечно, не могу не коснуться вопросов сельского хозяйства. В прошлом году в республике намолотили рекордное в постсоветское время 4 миллиона тонн зерна. И в этой большой цифре 80 тысяч почти тонн зерна это вклад жителей Кугарчинского района, сельчан. Бигзур Рахмат, вам большое спасибо за все, что вы делаете. Бөтә авыл хужалыгы эшсәндәрен Һабантуй хөрмәтеннән сәсеү эштәре бетү менән сын күңелдән кайнар котлайым. Тагын да эштәрдә уңыштар. Болай сәсеү эшләрен яхшы тамамланык, пландар үтәлде. Бөтен безнең культуралар яхшы үсеп сыктылар. Ямгырдар яуды менә безне кывандырып. Шуға өмет бар, яхшы уңыш алырбыз дип. Шулай ук зур рәхмәт әйтке килә район хакимиятенә, республикага етәкчелегенә поддержка өчен уларга зур рәхмәт. Тагын бер тапкыр байрам менән сын күңелдән котлайым. Авыл биләмәләре, район предприятиялары һәм оешмалары хеҙмәткәрҙәре, авыл хужалығы техникаһы парады Һабантуйҙа иң сағыу тамашаларҙың береһе. Разрешите от моего имени, от всего СПК «Октябрь» выразить огромную благодарность
всех тружеников села поздравляю с праздником Сабантуй, День России. Большое спасибо. На данном тракторе установлен двигатель Ярославского моторного завода мощностью 250 лошадиных сил. Агроферма «Иртюгак». Руководитель Николай Геннадьевич. Мощность двигателя 280 лошадиных сил. Сабантуй – праздник, который подводит итоги весенних работ земледельцев. Это очень ответственная, серьезная пора. Результат получает тот, кто относится к этому мероприятию добросовестно, вкладывает все свою энергию, знания, опыт. И сегодня, как итог, мы завоевали первое место, получили приз соответствующий. Я доволен нашей работой, поэтому хочется от себя и от всех руководителей поздравить свой коллектив таким замечательным подарком, достижением. И в то же время поздравить всех с праздником Сабантуй, пожелать всем крепкого здоровья, дальнейших успехов и надеяться на хороший урожай, на хорошую погоду. Еще раз всем крепкого здоровья, удачи. Если работать, всегда что-нибудь получится. Всем успеха! Ат сабыштары элек-электән байрамдың төп тамашаһы һаналган. Быел да сабыш аттары Һабантуй үзәгендә булды. Яше карты майданды уратып алып, юртактарның ярышын күзәтте. Һыбайлылар өчен янып күңел. Первые три участника выйдут в финал. 69, Таймасова, 30, номер 3. Номер 3 не было. Сначала, значит, он попозже подъехал. Тоқан 3-ші елдан бірлі іштейм, уже 22 ел тракторист, механизатор. Үз һөнәрегезне яратагыз? Яратам инде, конечно. Ырдын батырларына үзегезнең менә дусларыгызга, таныштарыгызга нинди теләктәр әйтерсегез? Эштән қорқмағандар, ол нейден деп тұрам. Тырышырға керек, тырышаң весіне болайынды. Ішлер бара. Һабантуй ул язгы сәсе эшләрен тамамлау һәм мул уңышка ышаныс байрамы гына түгел. Шул ук көслеләр, откырдар, етезләр байрамы ла. Бында теләгән һәр кем төрле конкурсларда һәм ярышларда катнаша, бүләктәр ала. Командалар волейбол, футбол уйнап ярышһа, һәр теләгән кеше милли көрәш, армлеслинг, ток бәрешү, баганага менеп бүләк алу, ток киеп югереү кебек халык уеннарында үз бәхетен һынап карый алды. Тирмәләрһез Һабантуй буламы инде? Быел да ялан буйлап төзелгән аллы-гөлле тирмәләр байрамга ямьтәп үзенә сакырып торды. Уларның һәр береһендә ата-бабаларыбызның борынгы тормышы, гореф-гадәттәре, милли аш-һавы, көн күреш кәрәк ярактары сагылыш тапты. Тирмә хуҗалары кунактарны йырлап бейеп, икмәк һәм тоз менән каршыланы, милли аш-һау һәм кымыз менән һайланы. Сараның иң төп майдансыктарының береһе Һабантуй яланында корылган сәхнә булды. Ул кунактарны район мәдәният һарае хезмәткәрләре һәм районның иҗади коллективтары әзерләгән сагу концерт номерлары менән куандырды. Тамашалы һәм бай концерт программаһы һәр кемгә яхшы кәеф һәм ыңгай тәэсираттар бүләк итте.
Һабантуй 2021 тамам. Киләсәктә лә илдә тыныслык, иртәгәһе көнгә ышаныс булһын. Йорттарыбызда именлек хөкем һөрһен. Байрамдар шулай узгарылып торһын. Киләһе елда Һабантуй яланында осрашканга тиклем. Һау булыгыз, дуслар!